بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Имам Музани Ӏакъида доьшуш дара вай. И тӀаккха тахана, иншааллахӀ, АллахӀа ялсамани чохь гар дуьйцу цо: «وأهل الجنة يومئذ في الجنة يتنعمون». И сийлахь волчу АллахӀ Дала и ялсамани чу боьлхуш берш, ялсамани чу баханчул тӀаьхьа цу чохь ниӀмат карор ду хьуна царна, боху цо. «وبصنوف اللذات يتلذذون». И цу чохь доккха инзаре тайп-тайпана хаза ниӀматаш карор ду царна, боху цо. ТӀаккха: «وبأفضل الكرامة يحبرون». И тӀаккха царна оцу чохь мел карадина долу ниӀматан юкъахь уггар доккха долу ниӀмат а, ниӀмат муьлха дерг ду хьуна аьлча, «فهم حينئذ إلى ربهم ينظرون». Уьш а шайн сийлахь волчу АллахӀе дӀахьоьжуш хир бу уьш, боху цо. Сийлахь волчу АллахӀе хьажа аьтту хир бу церан. Иза уггар доккха ниӀмат ду ялсамани чохь хир долчарах. «لا يمارون في النظر إليه بذاته», боху цо. Шек хир бац уьш шайна иза гуш хилар. АллахӀ шайна гуш хилара, шен затан царна гур ву царна АллахӀ, боху цо. Шек хир бац уьш шайна иза гуш хилар тӀехь. «فوجوههم إليه بكرامته ناضرة». И тӀаккха и сийлахь АллахӀа, АллахӀе хьаьжжина, АллахӀе сийлалла царна, церан а юьхьанаш а сел луьйр ю, боху цо, цуьнга дӀахьажарна. ДӀахьажарна а церан юьхьанаш сел луьйла хир ю, «وأعينهم بفضله إليه ناظرة». И тӀаккха церан бӀаьргаш а АллахӀе дӀахьоьжуш хир ду, боху цо. АллахӀе ниӀмат царна, АллахӀе пурбан царна, АллахӀе хьоьжуш хир ду церан бӀаьргаш. «في نعيم دائم مقيم». И тӀаккха массо а хенахь хир долуш долу наӀим ду иза. «دائم مقيم», дӀачекхдер долуш дац и ниӀмат, и АллахӀ Дала царна луш долу ниӀмат. «لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين», боху Дала Къуръан чохь а, и царна цу чохь цхьа а гӀелвалар хир дац, кӀадвалар хир дац, цхьа а бохам хир бац оцу ялсамани чохь. «وما هم منها بمخرجين», и тӀаккха уьш цу чуьра цкъа а арабохур болуш бац, боху Дала. Оцу ялсамани чуьра. Цкъа а арабохур болуш бац, боху, уьш оцу ялсамани чуьра. «أكلها دائم وظلها», боху кхечу аят чохь. «أكلها دائم», цу чохь долуш долу кхаллар массо а хенахь хир долуш, даиман хир долуш кхаллар ду цу чохь. «وظلها», ӀиндагӀ ду цу чохь массо а хенахь хир долуш, чекх а дой дер доцуш, ӀиндагӀ ду цу чохь, и цу чохь долуш долу даар цкъа а чекхдер долуш дац. «تلك عقبى الذين اتقوا», боху цо, иза а Делах кхераш хиллачеран дерзар ду хьуна, боху Дала. Делах кхераш хиллачеран дерзар ду хьуна иза, «وعقبى الكافرين النار», амма а керстанех верзар а жоьжахати ю хьуна, аьлла Дала билгалдоккху Суратур-Раъд чохь. Цул тӀаьхьа боху цо, ерш а ялсаман ахӀлу бара: «وأهل الجحد عن ربهم يومئذ محجوبون». И тӀаккха и АллахӀана керстанал дина хилла болу нах, и муьлха берш бу, шолгӀа берш а, и АллахӀ гур вац бохуш, ялсаман чохь отрицать дина болу нах. Оха дуьнен чохь отрицать дира цара къематдийнахь еза АллахӀ гур вац бохуш. Иза царна бакъволу а гур вац хьуна иза, боху цо. Бакъволу а царна гур вац хьуна иза АллахӀа, дӀахьуллур ву хьуна царах. «وفي النار يسجرون», и тӀаккха жоьжахати чу хьаллатор бу хьуна уьш, боху цо. «لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون». Бакъволу а, ма вон Ӏамал яра цара, ма ирча Ӏамал яра цара шай-шай дегӀанашна йинарг а, бакъволу АллахӀ оьгӀазгӀо хӀоттий цара шайна а, и массо а хенахь хир долуш долу Ӏазап ду царна, аьлла Дала билгалдоккху царна, кафиршна. «لا يقضى عليهم فيموتوا». Белла дӀа а бевр бац уьш цу чохь. Белла дӀа а бевр бац уьш цу чохь. «ولا يخفف عنهم من عذابها». Я Ӏазап дӀа а доккхур дац царна. Я лийр а бац уьш, я Ӏазап дӀа а доккхур дац царна цу чохь. «كذلك نجزي كل كفور». И муьлхха а керста хилла волу а сагана шаьш иштта Ӏазап, иштта бекхам бийр бу хьуна, боху Дала Къуръан чохь. И тӀаккха: «خلا من شاء الله من الموحدين». Амма а Делан лаамца цхьаболу муваххьидаш оцу жоьжахати чуьра хьалабовла йиш йолуш бу хьуна, боху цо. Оцу жоьжахати чуьра а цхьаболу муваххьидаш, Дела цхьаъ веш хилла болу нах а, амма къинош са а девлла жоьжахати чу кхаьчча уьш, шайн Ӏазап хьаэцна уьш цу чуьра хьалабевр бу хьуна, боху, сийлахь волчу АллахӀан лаамца. Иза дӀаделира цул тӀаьхьа: «والطاعة لأولي الأمر فيما كان عند الله مرضيا». И вайн хьалха хилла ваьлла хилла волу халифа хуьлийла иза, амир хуьлийла иза, цуьнан муьтӀахь хила деза вай, боху цо. АллахӀ реза волуш долу хӀуманна тӀехь. АллахӀ реза волуш долу хӀуманна тӀехь муьтӀахь ду вай цунна, боху цо. «واجتناب ما كان عند الله مسخطا». И тӀаккха АллахӀа оьгӀазгӀоьдуш долу хӀуманна тӀехь вай цунна муьтӀахь дац, боху цо. Вай йистагӀдевр ду, боху, АллахӀа оьгӀазгӀоьдуш цо вайга цхьаъ де алахь, я иза даш валахь, масалан. «وترك الخروج عند تعديهم وجورهم». И вай цунна дуьхьал арадовла бакъо яц шуна, боху, иза зуламе хиларх, я иза шен полномочия превышать деш хиларх а, я иза ша къинош летош хиларх а вай цунна дуьхьал аравала бакъо яц шуна, бах цо. والتوبة إلى الله, и вай АллахӀе тоба дийр ду, АллахӀе доьхур ду вай, أن يعطف بهم على رعيتهم, и АллахӀ Дала уьш кӀадбе аьлла, шен къоман кӀадбе аьлла доӀа дийр ду вай царна, бах. Диканца доӀа дийр ду вай бохург ду иза, я иза дӀаваккха эр ду вай, я диканца иза нисве эр ду вай, и паччахь, иза бусулба мел ву. Иза бусулба мел ву, вай цунна диканца доӀа дийр ду. ТӀаккха, والإمساك عن تكفير أهل القبلة, бах цо. Вай такфир деш дац шуна, такфир деш дац шуна, ахӀлул къиблатан такфир деш дац вай. АхӀлул къибла, вай къиблатан тӀебоьрзуш болу нах буй, бусулба нах бу уьш. АхӀлул къибла муьлш бу? И ахӀлул къибла хӀунда аьлла, цара цу тӀехь ламаз дон дела. И ламаз деш волу сага къиблате дӀавоьрзуш ма вай иза по-любому. Оцу къиблате дӀавоьрзуш волу сага вай такфир деш дац, цуьнгара керстаналла даллалц. ТӀаккха вайна ма хаъара хӀинца шиӀича шайн къиблат ю аьлла, шайн Карбалаге дӀабирзина, уьш вай къиблатах нах бац шуна. ТӀаккха, والبراءة منهم فيما أحدثوا, бах цо, вай цӀанло шуна, бах, вай гена довлу шуна а, цхьаммо бидӀат юкъадаьккхинехь, бах цо. Цхьаммо бидӀат юкъадаьккхина, оцу бидӀат ахӀлунах гена довлу вай, бах цо. ما لم يبتدعوا ضلالة, уьш а тилар чохь мел бац, вай цаьрца хир бу, амма уьш тилар чу бовлахь, вай царах гена бевр бу, бах цо. فمن ابتدع منهم ضلالة كان على أهل القبلة خارجا, бах цо. Амма а бидӀат ахӀлунах бидӀат юкъадаьккхина волу сага оцу ахӀлул къиблат юкъера араволуш ву шуна ша буьйцуш болу, бах цо. БидӀат ахӀлунах муьлш бу уьш? БидӀат ахӀла, иза, масалан, керстаналла, цара деш долу бидӀат керстаналла делахь, масалан, шиӀича санна, я кхиберш санна, я дӀо гена бевр болу жахӀмича санна, или, масалан, ашӀарича санна, и нах а уьш гена бевллехь шайн тилар чохь а, уьш вай ахӀлул къиблат юкъера арабевлла шуна, бах. ومن الدين مارقا, и дин чуьра аравоккхуш цара деш дерг бидӀат делахь. Цара деш долу бидӀат дин чуьра аравоккхуш делахь а, уьш вай вежарий бац шуна, бах цо. ويتقرب إلى الله ببغضه والبراءة منه. И АллахӀана герга доьлху вай, бах, иза ца везарца. Цуьнан цабезам лелабарца, и мушрик вуй, и мушрик хуьлийла иза, я бидӀатчик хуьлийла иза, иза ца везарца, цуьнца мостагӀалла леларца АллахӀана герга доьлху вай, бах цо. وبالبراءة, цунах цӀанло вай, бах, ويهجر, гена воккху иза, бах, ويحتقر, иза а вахьтаӀвур ву вай, бах цо. ТӀаккха, وتجتنب عرته, иза а, فهي أعدى من عرة الجرب, иза гена ваккха веза, бах, цуьнца гергарло а гена доккху вай, бах, и бидӀат ахӀлунах болуш болу нахана. ويقال, и цул тӀаьхьа дуьйцу цо Делан Элчанна накъостий, Делан Элчанна накъостех лаьцна. ТӀаккха гӀолехь волу халифа, Делан Элчан халифа Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, оха дуьнен тӀехь лелла долу адам иза ду хьуна, бах цо. Оха дуьнен тӀехь лелла долу, Делан Элча дӀаваьллачул тӀаьхьа гӀолехь долуш долу адам иза ду хьуна. Цул тӀаьхьа Фарукъ ву хьуна, бах. Цул тӀаьхьа Фарукъ ву хьуна, Ӏумар ибн ал-Хаттаб, радияллаху Ӏанху. Цул тӀаьхьа, и Ӏумар дӀаваьллачул тӀаьхьа Ӏусман ибн Ӏаффан ву хьуна, бах. Цул тӀаьхьа иза дӀаваьллачул тӀаьхьа виълохьа Ӏали ибн Аби ТӀалиб, радияллаху Ӏанху. Цул тӀаьхьа Делан Элчано ялсаманица кхаъ баьккхина болу 10 саг ву хьуна, бах. То есть, ерш виъ вара, цул тӀаьхьа кхин ялх тӀаьхьа вуьсу цигахь. ТӀаккха, ونخلص لكل رجل منهم من المحبة بقدر الذي أوجب لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم في التفضيل. ТӀаккха Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна уьш ма-биццаре цаьрца безам лелабо вай, бах цо. И Делан Элчано вазвинарг вазво вай а, царна юкъера Делан Элчано цӀена вийцинарг цӀена а вуьйцу вай, бах цо. ثم لسائر أصحابه من بعدهم رضي الله عنهم. И тӀаккха кхидӀа болуш болу Делан Элчанна, мел болуш болу Делан Элчанна накъосташна АллахӀ реза хуьлийла олу вай. ويقال بفضلهم, и цаьргара дика дерг хьахадо вай, бах цо. Оцу Делан Элчанна накъост дикачу агӀор хьахабо вай, бах цо. ТӀаккха а, дикачу агӀор хьахабо вай уьш, цаьргара даьлла долу ледарло ца юьйцу вай, бах цо. Царна юкъахь даьлла хила долу а девнаш ца дуьйцу вай, бах цо. فهم خيار أهل الأرض, Делан Элча дӀаваьллачул тӀаьхьа а, уггар гӀолехь хила болу нах уьш бу шуна кху дуьнен тӀехь лелла болу, бах цо. И сийлахьчу АллахӀ Дала шен Элчанна хаьржина бара уьш, бах цо. Цунна накъостий хилийта. ТӀаккха а, цунна дин хьалаайдина, цунна гӀо динарш бу уьш, уьш аимматуд-дин бу шуна, бах цо. Бакъволу имамаш бу шуна уьш, вай динна дӀадаьхьна болу, وأعلام المسلمين, бусалбачу нахана юкъера а, байракхаш ю шуна уьш, бах цо. Байракхаш ю шуна уьш а, رضي الله عنهم, сийлахьчу АллахӀ реза хуьлийла царна массарна. Вала, цул тӀаьхьа а, кхузахь, иншааллахӀ, сацам бийр бу вай, кхидӀа ламаз, жамаӀат ламаз дар, жихӀад дуьйцур ду цо. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.